أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nou pe kontign bann prediksion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer konsernan le jour du jugement dernier. Azordi, nou dan leson 10. Anrezistreman pe fer dan Masjid Al-Mufridin, Beau Bassin, Maurice, egalman pou Masjid Al-Hidayah, Plaisance, Mahé, Seychelles. Nou kontigne parmi bann sign de la fin du monde ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione. Qatada radiyallahu anhu dir ki Anas bin Malik radiyallahu anhu inn dir: Eski zot oule mo sit zot enn hadith ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki apre mwa, personn pa pou dir zot enn hadith koumsa? Mo'nn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi bann sign de la fin du monde, ena lefet ke la konesans profitab, la konesans la relizion islam pou et anleve. Sa li pou anleve par lamor gradiel de bann savan. Lignorans pou propaze partou. Bann pese de sex pou propaze partou. Konsomasion lalkol, kan nou dir lalkol, andeor nou text, konpran egalman bann kiksoz ki fer perdi lespri dan bann drog. Sa osi pou propaze. Nonb bann madam pou depas nonb bann zom lor later, ziska ki ariv enn faz kot pou ena enn zom responsab pou 50 madam. Referans Ibn Majah. Mintnan, an tit, konesans pou et anleve kan ariv ver lafin de tan. Abdullah radiyallahu anhu dir ki le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir: Konesans pou anleve, sa nou'nn deza dir, lignorans pou desann partou e pou ena boukou touye. Ase souvan, kan nou pans pou ena boukou touye, nou mazinn prinsipalman bann asasina ki bann dimoun fer. Me ena ki depas sa. Bann lager ki organize, bann destriksion ki organize, ki sertin pei ki krwar zot for pandan enn sertin tan, zot detrir lezot. Be, pe touye sa. E toulezour. Me selman nou bizin dir enn zafer. Andeor nou text. Enn martir, enn feb, bann for inn touy li. Linn mor, linn fini, pa mor de fwa li. Me asterla, twa ki'nn komet linzistis, to'nn tir lavi dimoun, gete kouma to prepar twa pou to al reponn sa divan Allah. Sa hadis nou'nn mansione la, kot pou ena boukou touye, se enn hadis Ibn Majah. Huzaifa bin al-Yaman, radiyallahu anhu, li dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Lislam pou fini. Savedir konesans Lislam pou fini. So bann tras pou efase. Parey kouma enn travay lapintir, enn travay brodri ki'nn fer lor enn dra, lor enn nap, avek enn sertin tan, li ize, li ize, li fini, koumsa. Ti zoli li, ti bon li, me selman li fini. Gard roza, dimann dwa, ador Allah Taala, ofer lasarite, tousala, bann dimoun ver lafin de tan nepli pou kone. E loubli pou tom lor bann dimoun konsernan Koran. A enn pwin ki lor later, enn verse Koran si pa pou ena. Sa ver lafin de tan, sa, hein. La kiamat pe eklate, la. Bann dimoun, enn group dimoun ki la, bann zom aze, ena enn ladan ki pou dir, nou ti la avek nou paran, nou granparan, nou ti lor lemo la ilaha illallah. Pena personn ki merit ladorasion exsepte Allah. La ilaha inn reste, la ilaha illallah finn reste, me selman konesans pou dimann dwa, pou fer swalat, pou ofer lasarite, pou gard roza, tousala inn fini. Silah, radiyallahu anhu, inn dimann Huzaifa, me kouma eski la ilaha illallah pou benefisie zot si tousala inn fini? Zot pa konn dwa, zot pa konn swalat, zot pa konn lasarite. Kouma la ilaha illallah pou benefisie zot? Lerla, Huzaifa, radiyallahu anhu, inn dir, apre ki Silah inn repet so kestion trwa fwa, e ki Huzaifa, on va dir, pa'nn pran li kont dan koumansman, finalman, li dir li, la ilaha illallah, par lord Allah, pou protez zot kont dife lanfer. Parski an verite, letan inn fer zizman, bann ki'nn reisi kot Allah Taala inn al dan paradi, bann politeis, bann infidel, bann ipokrit, bann ate, inn al dan lanfer, sa ki Allah dekrete, Me ena dimoun ki ena la ilaha illallah, me li telman ena dezobeisans ki Allah Taala dekret lanfer pou li. Li dan lanfer. Boukou. Me selman, apre enn sertin tan, Allah Taala dir, tir dan lanfer tou bann ki ena la ilaha illallah dan so leker, mem si li tigit. E pou tire. Zot tire pou zot al dan paradi. Selman, inn fini fer enn lepok dan lanfer la, hein? Mazine ki enn zour egal 50 000 bann lane. Letan, hadis otantik, seki nou pe dir. Letan zot rant dan paradi, zot ankor ena tras pinision lanfer lor zot. E bann abitan di paradi apel zot bann jahannamiyoun, les gens de l'enfer. Atriste par sa, zot dimann Allah Taala, Ya Allah, tir sa apelasion la lor nou e tir sa bann tras pinision la osi. Allah Taala donn zot lord, al bengn dan tel plas, dan tel larivier, e apelasion la pou fini, e bann tras la osi pou fini. Zot inn fer, efektivman, samem inn arive. Savedir zot vinn abitan di paradi a par antier. Selman remarke ki zot inn bizin, kouma Allah dekrete, fer enn lepok dan lanfer. La ilaha illallah, pena pli gran rapel ki sa. La ilaha illallah, pena pli gran rapel ki sa. E kiyamat, kouma Rasoul sallam fer kone, li pou arive kan pena dimoun ki dir la ilaha illallah. Ki kantite lafors ena ladan, ki samem, otan li kourt, samem ki tou bann profet inn profese. Pena personn ki merit ladorasion Allah, pena personn ki merit ladorasion exsepte Allah. Pena personn ki merit ladorasion exsepte Allah, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so mesaze. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.